byrjuði af krafti á Kópavogsvelli og fengu tvær hornspyrnur upp af leiks. Guðrún Karita Sigurðardóttir leikmaður Vals fékk svo tvö hörkufæri á 13., 15. og 17. mínútu en náði ekki að nýta þau. Valskonur voru mun öflugri fyrstu 20 mínútur leiksins þar til heimakonur hrukku í gang. Breiðablik fekk ágætisfæri á 23. mínútu þegar Alexandra Jóhannsdóttir skaut föstu skoti rétt fram hjá marki Vals en liðin skildu markalaus í hálfleik þrátt fyrir fullt af færum. Seinni hálfleikur byrjaði nokkuð jafnt hjá liðanum en á 75. mínútu átti Agla María Albertsdóttir fyrirgjöf inn á Alexandru Jóhannsdóttir. Hún var dregin niður inn í teiknum af Telmu Björk leikmanni Vals. Dómari leiksins Arnar Dór dæmdi vítaspyrnu. Andrea Rán Snæfeld fór á punktinn og skilaði boltanum örugglega í netið. Staðan 1-0 fyrir Blikum. Á 8 mínútu fengu Valskonur færi til að jafna þegar Kristall Tómas skaut á markið. En Sonny Lára sem átti frábæran leik í gær varði glæsilega og loka tölur á Kópavogsvelli 1-0 fyrir Breiðablik sem heldu toppsætinu. Fá og KR í neðstu tveimur sætum deildarinnar bæði með 1 sigur í sumar. Grindavík var hins vegar í 5. sæti með 2 sigra. Eina mark leiksins kom strax á annari mínútu. Þórey Björk Eyþórsdóttir sendi boltan á Úlfi Dís Kræ sem skilaði honum í netið og staðan 1-0 fyrir FH í Kaplakrika þegar flautað var til hálfleiks. FH-ingar voru með yfirhöndina í fyrri hálfleiknum en urði fyrir áfalli í þeim seinni þegar Maríanna Hinglover meiddist illa og var borin af velli á börum. Loka tölur 1-0 fyrir FH sem lyftu sér upp úr botnsæti deildarinnar með sigrinum. Í Vestmannaeyjum mætti VF Selfoss. Eina markið var heimakvenna og kom þá 39. mínútu. Það var Sigríði Lára Garðarsdóttir sem skoraði fyrir IBVF eftir stoðsendingu frá Sjamíka Fisley. IBVF lyfti sér upp í 5. sæti deildarinnar með 11 stig og Selfoss í því 7. með 8. Þeir mættust á Þórsvelli og var mikið undir hjá báðum liðum sem berjast í toppsætum deildarinnar. Fyrsta mark leiksins var gestanna á 22. mínútu. Klaufalegt sjálfsmark hjá Guðmundu Brynju Óladóttir leikmanni stjörnunar eftir hornspyrnu heimakvenna og staðan 1-0. Á 49. mínútu skoraði Anna Rakel Pétursdóttir eftir stoðsendingu Söndru Stefani Meyer. Heimakonur komnar 2-0 yfir. 10 mínútum síðar kom þriðja markið. Fyrirliði Þórs Káa, Sandra María Jessen, skilaði boltanum í netið eftir sendingu frá Söndru Stefani. Á 77. mínútu söksuðu stjörnukonur á forskotið en komust ekki nær og niðurstaðan ljós. Þór Káa 3, Stjarnan 1. Gá Víkingur skellti IBVF í síðustu umferð og fylgdi sigrinum eftir gegn KR í gærkvöld. Katrín Ómarsdóttir skoraði fyrsta markið í Vesturbænum og kom KR yfir 1-0. Tveimur mínútum síðar jafnaði Hildur Antonsdóttir metin með þessum skalla 1-1. Margrét Sif Magnúsdóttir kom gestunum síðan yfir á 15. mínútu 2-1 og nýliðarnir komnir á siglingu. Tveimur mínútum síðar var Margrét Sif aftur á ferðinni með sitt annað mark í leiknum 3-1 sem urður loka tölu leiksins í Frostaskjóli. HK Víkingur með 10 stig í 6. sæti deildarinnar. KR á botninum með 3 stig.